Buenas noches, Dios los bendice. Es una bendición poder compartir una vez más la palabra del Señor. La verdad que un privilegio que Dios me da de poder estar junto a ustedes y por medio de esta plataforma, por medio de las redes sociales, en este caso Facebook. Bueno, es una bendición, siempre es un privilegio traer la palabra, compartir lo que Dios te da y espero que sea de mucha bendición para ustedes como lo es para mi vida. Quería en esta noche compartirles, para aquellos que están anotando, que tienen su Biblia ahí a mano o su celu Biblia, que me ayuden y me acompañen en Primera de Pedro, capítulo 5, versículo, vamos a leer, del 5 al 10. Si lo tienen ahí, vamos un segundito para buscarlo. Amén. Y dice así: igualmente, jóvenes, está sujeto a los ancianos, y todos sumisos unos a otros, revestidos de humildad, porque Dios resiste a los soberbios y da gracia a los humildes. Humillados pues bajo la poderosa mano de Dios, para que Él os exalte cuando fuera tiempo, echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Versículo 8. Sed sobrio y velad, porque vuestro adversario, el diablo, como anda alrededor buscando a quien devorar, al cual resistir firmes en la fe, sabiendo que los mismos padecimientos se van cumpliendo en vuestros hermanos en todo el mundo. Mas el Dios de toda gracia, que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, después que hayáis padecido un poco de tiempo, Él mismo os perfeccione, afirme, fortalezca y establezca. Amén. Cierren sus ojos ahí donde están y vamos a orar y a pedirle al Señor que nos guíe, que nos fortalezca y que nos hable por medio de su palabra. Amén. Padre, te damos gracias. Gracias, Señor, te damos por este día, Señor, por esta noche, Señor, por una vez más estar compartiendo, Señor, juntos en un mismo sentir, Señor, unidos, Señor amados, en oración. Gracias, Señor, porque una vez más nos permite adorarte, bendecirte, Señor, y estamos felices, Señor amado, con todo lo que tú estás haciendo con nosotros. Gracias. Gracias te damos en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Y amén. ¿Saben? Cuando me acercaba a esta palabra, leía la palabra, me ponía a pensar en un momento de la Escritura. Hay una palabra que habla muy fuerte a mi corazón y es la que venía meditando, reflexionando en este tiempo. Y en estos tiempos donde son momentos muy difíciles, donde son tiempos realmente muy complicados, donde son tiempos donde muchos no quisiéramos pasar por esos momentos. Y esta palabra realmente, cuando me acercaba, el Espíritu Santo traía a mi mente, a mi corazón, y hacía realmente que reflexione, que observe detenidamente esta palabra, que pueda profundizar en ella para descubrir el secreto, para descubrir lo que Él quería revelarme a mi vida. Y yo quería compartir esta noche para que sea de bendición. Saben que son tiempos de ser sobrios. La palabra dice que tenemos que velar. Y yo pensaba, ¿no? Decía, el versículo 8 dice, ser sobrios y velar. Ser sobrios y velar. Hay momentos donde necesitamos ser sobrios y hay momentos donde necesitamos velar. Justamente en este tiempo, donde ya prácticamente ya finaliza el año, donde estamos a casi nada de que el año 2020 finalice, son momentos donde quizás por las fechas específicas, por los acontecimientos, porque llega a culminar el año y es como que se cierra una etapa, es como que un ciclo se cierra y es donde uno comienza a reflexionar, donde la mente comienza a preguntarse muchas cosas, donde seguramente hacemos un balance de lo que fue todo el año
y donde los distintos estados, las distintas emociones comienzan quizás también a jugarnos un poco en contra, a tener también participación en nuestra vida. Y cuando yo me acercaba a esta palabra, decía, Señor, este es un tiempo donde nosotros vemos al mundo totalmente alocado, corriendo para un lado, corriendo para el otro, distrayéndose también entre una cosa y la otra. Vemos en este tiempo donde más que nunca nosotros como hijos de Dios, los hijos de Dios, necesitamos ser sobrios y necesitamos velar en todo tiempo, velar en este tiempo también, ser sobrio en este tiempo y velar en este tiempo. Dice la palabra porque vuestro adversario, vuestro enemigo, el diablo anda como león rugiente buscando a quien devorar. Dice, este enemigo anda buscando a quien devorar. Y yo pensaba y me preguntaba, decía, no es que nosotros andamos por ahí buscando al enemigo para que él nos devore, o andamos buscando al adversario en nuestra vida para fracasar, para tropezar o para equivocarnos, sino que el enemigo, el adversario, la palabra nos anticipa, nos dice que él anda buscando a quien devorar. Por eso nos aconseja, en este caso el apóstol Pedro, a que nosotros como hijos de Dios podamos velar, podamos ser sobrios, porque hay un adversario, hay un enemigo que nos anda buscando para destruirnos, para devorar nuestros sueños, nuestra vida, nuestra familia, para acabar con nosotros. Pero a este enemigo es en el que yo me tengo que mentalizar y tengo que resistir firme. ¿Y firme en qué? En la fe. Porque solo hay una manera de resistir. No es con nuestras fuerzas, no es con nuestros talentos, no es con nuestro conocimiento, es con la fe. Es con la palabra de Dios. Es en comunión con Dios. Dice el versículo 9, al cual resistir firmes en la fe, sabiendo que los mismos padecimientos se van cumpliendo en vuestros hermanos en todo el mundo. Y pensaba, ¿no? Mientras reflexionaba en la palabra, que hay un aviso que el apóstol el apóstol Pedro quiere que observemos. Hay un aviso que si de algo nos puede ayudar o en algo nos puede consolar, es en el saber que no todo me pasa a mí. Esto es muy importante que nosotros podamos tenerlo presente. Es muy importante que nosotros podamos recordarlo, que podamos nosotros saberlo. Es muy importante. Que no todo está en contra de mí. Que no soy el único que padece una situación difícil. Hay hermanos de todo el mundo que también están resistiendo. Si de algo nos puede consolar de esto, el apóstol Pedro nos advierte y nos avisa que hay hermanos en todo el mundo que también están padeciendo esto. Y si nosotros hoy trasladamos este mensaje, esta escritura que fue escrita hace más de 2000 años atrás, y observamos, lo traemos a la actualidad, al presente, podemos observar que de la misma manera también está ocurriendo. Que no somos nosotros solamente, o algunos de nosotros que quizás estamos padeciendo, estamos sufriendo. Dice que hay hermanos de todo el mundo que también están resistiendo, que también están librando alguna batalla, que seguramente también están padeciendo una situación difícil. Pero, fíjense, el versículo 10. Mas el Dios de toda gracia, que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, después que hayáis padecido un poco de tiempo, Él mismo os perfeccione, afirme, fortalezca y establezca. Pero glorifico a Dios, que nos recuerda que su promesa, que nos trae a memoria sus promesas. Bendigo a Dios, porque dice que después, luego, próximamente, después, lo que sigue, lo que va a acontecer, después que hayáis padecido un poco de tiempo, solo será un poco
de tiempo. Que podamos ponerle énfasis, que podamos subrayar esta palabra en nuestro corazón. Solo un poco de tiempo, solo por un poco nada más de tiempo. Esto que nos está pasando no es lo que está preparado para vos y para mí. Esto que nos está pasando solo es una parada a nuestro destino de gloria. Esto no es lo que Dios nos prometió. Esto no es lo que Dios te prometió. Lo que Dios nos prometió es Canaán. Lo que Dios nos prometió es leche y miel. Lo que Dios nos prometió es conquista. Es vencer a nuestros enemigos. Lo que Dios nos prometió es una tierra prometida, es un destino profético. Es conquista, es alcanzar la promesa. Es poder palparla con nuestras manos, poder visualizarla, poder pisar ese territorio que nos pertenece. Poder alcanzar ese monte que lleva nuestro nombre. Eso es lo que el Señor nos prometió. Pero quería detenerme en esto porque es lo que el enemigo muchas veces, o las circunstancias muchas veces, se aprovechan de nuestra vulnerabilidad, de nuestro desánimo, y tratan de apartarnos, tratan de quitarnos del camino que el Señor ha trazado para cada uno de nosotros. Lo que pasa es que muchos no resisten y se quedan en el camino. Esto es lo que se ve, amados. Quiero abrirles el corazón en esta noche. En este final del año, en este transcurso donde el año está terminando, donde hemos pasado por muchas situaciones difíciles, donde seguramente muchas pruebas, muchas luchas, el nombre que queramos ponerle, se nos han presentado y hemos tenido que lidiar, que librar batallas contra ellas. Hemos tenido que levantarnos, que caernos, que secar nuestras lágrimas. Seguramente cada uno de nosotros, cada uno de ustedes que está del otro lado, habrá pasado a lo largo de este año por estas situaciones difíciles, por estas situaciones a veces inexplicables. Pero ¿saben qué pasa? Creemos que eso es para siempre. O el enemigo, mejor dicho, nos hace creer que eso es lo que nosotros de esa manera es como nosotros vamos a terminar. O eso es lo que está determinado para nosotros. Y no es así. Quiero decirte de parte de Dios que no es así. Que Dios no preparó esto para tu vida. Que solamente es por un poco de tiempo. Que solo es una parada de ese viaje que lleva a tu destino, que te lleva a alcanzar las promesas. Que no es las codornices, que no es el maná lo que Dios tiene preparado para tu vida, sino que es eso lo que nosotros estamos recibiendo como parte del viaje, como parte de ese proceso. Pero lo que Dios tiene preparado para nuestra vida es un destino de gloria, es la tierra prometida, es alcanzar, a conquistar eso que el Señor nos ha prometido, es vencer a nuestros enemigos. Y saben, muchos se olvidan de que Dios trazó un destino profético para nuestras vidas, para nuestras casas, para nuestras familias. Se olvidan que Dios nos dio una hoja de ruta, con una salida y con un destino de gloria. Esta parada solo es, hermanos, para que Dios nos perfeccione, para que Dios nos afirme, para que Dios nos fortalezca, para que Dios nos establezca. ¿Saben? El versículo Dios dice: mas el Dios de toda gracia, que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, después que hayáis padecido un poco de tiempo, solamente un poco, decí conmigo, solamente es un poco de tiempo. Esto que me está pasando es solamente por un momento, no es para siempre. Esto no es lo que yo tengo que esperar de parte de Dios. Esto no es lo que Dios me prometió, solo es una parada.
No tengo que morir en ella, no tengo que desistir, no tengo que abandonar. No puedo bajar mis brazos en este momento que estoy pasando. Solo es una transición. Lo que el Señor preparó para mí está más adelante. Y esto que estoy pasando, glorifico a Dios también por esto. La Biblia nos enseña que a los que amamos a Dios, todas las cosas nos ayudan para bien. Todas las cosas nos ayudan para bien. Y yo creo que aún esto que estoy pasando por este poco de tiempo, también me va a ayudar para bien. Y el apóstol Pedro certifica, el apóstol Pedro afirma que eso que nos sucede, no solamente a nosotros, sino a muchos hermanos en distintos lugares del mundo, que a veces el enemigo intenta o trata de que nos enfoquemos, es que solamente a nosotros, es que solamente a mí, es que no me sale una, solamente yo estoy pasando por este momento difícil. No es así. Hay muchos hermanos en distintas partes del mundo que también lo están pasando, pero que solo es por un poco de tiempo, por un momento nada más, por un instante nada más. Pero ¿saben? Esto que estamos pasando va a traer para nosotros nuevos niveles de conquista, nuevos niveles de unción, nuevos niveles donde podemos ascender y donde podremos ver la fidelidad de Dios sobre nuestra vida, luego que hayamos pasado este tiempo que es corto, que no se prolongará, que no se extenderá, que tiene un tiempo de limitación, que tiene una fecha de vencimiento. El versículo 10 dice: mas el Dios de toda gracia, que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, después que haya padecido un poco de tiempo, Él mismo nos perfeccione, nos afirme y nos fortalezca y nos establezca. Esta parada por la cual nosotros estamos detenidos, o por las cuales seguramente muchos de ustedes están transitando, es para que Dios nos fortalezca, es para que Dios nos perfeccione, es para que Dios nos afirme, para que Dios nos establezca. Pero amados, hay tiempo donde nos toca resistir, donde necesito resistir. El versículo 9 dice: sed sobrio, velar, dice el versículo 8, porque el enemigo anda como león rugiente buscando a quien devorar. Pero el versículo 9 nos da la salida, nos da la instrucción para cómo nosotros tenemos que enfrentarnos frente a esto que se nos presenta. Dice: al cual resistir firme. Hay tiempos donde necesitamos resistir. Hay tiempos, seguramente, donde necesitamos resistir en la fe. No resistir en mi conocimiento, no resistir en mis talentos o en mis dones. No es resistir en mis propias fuerzas, sino resistir en la fe. Tenemos que tener esto bien, pero bien en claro, para que el enemigo no logre penetrar, acceder a nuestra vida, a nuestros sueños, a todo lo que Dios está preparando para cada uno de nosotros. ¿Cómo resisto? Sería quizás la pregunta también, ¿no? En estos momentos. Quiero que se pueda entender bien si realmente me siguen con el mensaje. No es que Dios nos llama a que nos pasemos toda la vida resistiendo a algo que Él ya venció en la cruz del Calvario. Porque no es así. No es esto lo que el Señor quiere hablarnos en esta noche. Lo que el Señor quiere hablarnos es que seguramente si alguno está pasando por un momento difícil, está pasando por circunstancias terribles, que hacen o que abran a su vida a que lo abandonen todo, es para ellos que el Señor nos está diciendo que hay un tiempo donde necesitamos resistir, que hay un tiempo donde seguramente tenemos que velar,
tenemos que ser sobrios. ¿Y cómo resisto a todo lo que me acontece? Sería la pregunta, ¿no? Y quiero que me acompañen ahí en Santiago, capítulo 4, versículo 7. Dice Santiago, capítulo 4, versículo 7, someteos pues a Dios. Resistir al diablo, y él huirá de vosotros. Algo que podemos observar y como enseñanza, como un arma poderosa que podemos tener a nuestro favor y utilizar en nuestra vida, a cómo resistir en estos momentos difíciles, en estos momentos donde muchos quieren abandonar y donde muchos seguramente abandonan. Es sometiéndonos a Dios. Santiago nos da la llave para nosotros poder acceder a esa puerta que nos llevará y nos dará la victoria. Sometiéndonos a Dios, no sometiéndonos al sistema, no sometiéndonos al enemigo o a la circunstancia que lo que quieren para nosotros es eso, es que estemos sujetas, sometidas a ella. Yo quiero decirte en esta noche que si estás pasando por esta situación, por este tiempo difícil, que seguramente solo es un tiempo, puedas tomar este consejo, esta palabra de parte de Dios, someterte a Dios, congregarte, buscar de Dios, buscarlo en oración, en intimidad, en la lectura de la palabra, congregándote, asistiendo al lugar donde Él derrama su bendición, tratando por todos los medios posibles y de todas las formas posibles, acercarte cada día más a la presencia de Dios, a establecer una relación genuina con Él. De esa manera vamos a poder someternos a Dios. Dice, y de esa manera también se nos garantiza que podremos resistir al diablo, al enemigo. Y entonces, Él no tiene alternativa, no tiene escapatoria, tiene que huir. Someteos pues a Dios, resistir al diablo, y Él huirá de vosotros. Él tiene que huir. Si nosotros en estos momentos estamos con falencias, estamos con baja, las miserias, ya no está nuestra fuerza, y es como que ya no sentimos las ganas o pareciera como que se nos hace pesado, imposible acercarnos a Dios, acercarnos a leer la palabra, buscar la presencia de Dios. Parece que las cosas que nos pasaron, o las cosas que nos acontecen, o lo que fue este año, o la crisis, o la pandemia, o lo que fuese, nos hacen que bajemos los brazos, nos hacen que digamos no al Señor y no a lo que Él tiene preparado para nosotros, porque creemos que no podremos superar lo que estamos atravesando. Quiero decirte que hay una clave para que vos puedas y para que yo pueda lograrlo, que es someterme al Señor. Someterme al Señor con toda mi fuerza, con todo mi corazón. ¿Para qué? Para que Él me pueda dar la victoria sobre el enemigo. Podremos resistir al enemigo, al diablo, y el enemigo entonces no tiene alternativa. Tiene que huir. ¿Saben? Seguramente muchos estarán quizás preguntándose, pero esto que me está pasando, o esto que me tocó vivir, o esto que ya no me da la posibilidad, ya no llego o no estoy habilitado para la palabra. Esto que me toca, que me tocó pasar, realmente ha sido tan fuerte que no me permite levantarme, no me permite levantar el teléfono, llamar a mis pastores, llamar a mis líderes, llamar a un hermano en Cristo. No me permite acercarme a la casa de Dios, no me permite relacionarme con el Señor. Y es como que ya está para mí. Y como que me quedé de vuelta en este año, donde seguramente empecé con toda la fuerza, donde seguramente tenía un montón de proyectos, un montón de planificaciones, un montón de metas que me había puesto
a lo largo del año y no pude cumplir ni siquiera una. Y acá estoy sin saber para dónde ir, cómo levantarme de este lugar, cómo salir. Todo lo que hice me fue mal. No hubo algo que me haya salido bien. Encima de todo tuve pérdidas. Quizás, si estás pasando por un momento como este, quiero decirte que te sometas al Señor. Él es tu salida. Él es quien te dará el recurso. Él es tu fortaleza. Él es la puerta para que el enemigo huya, para que los demonios se alejen de tu vida, de tu casa, de tu familia. Él es a quien necesitamos recurrir. Él es lo único que necesitamos para poder salir de esto que nos acontece. Pero para terminar, amados, amadas, quiero dejarle una palabra a ustedes que están del otro lado, a ustedes que permanecen fiel, que permanecieron fiel a lo largo del año, a ustedes que están sedientos por beber de esa agua, de ese río que fluye en nuestro interior, de agua viva, que solamente puede darnos el Señor, nuestro Padre. A ustedes que están del otro lado, que dicen, Señor, quiero más de ti, que no se conforman, que resisten. A ustedes, quiero hablarles a ustedes. Quiero dejarles en esta noche esta palabra, que ha bendecido tanto, tanto mi vida, que seguramente será de bendición para cada uno de ustedes. No bajes los brazos. Seguramente estás en la línea de resistencia. No bajes los brazos. Resistí hasta alcanzar lo prometido. Titulé esta palabra resistiendo hasta alcanzar lo prometido. Dios puso en mi corazón esta palabra y quería compartirla con ustedes. Porque si podemos profundizar en el mensaje, seguramente lo que verdaderamente producirá un cambio, una transformación, será la palabra de Dios. Lo más importante. Lo otro solo es una reflexión, solo es algo que quizás pude profundizar y desmenuzar de la palabra que Dios me daba. Pero quiero darte esta palabra para que vos la puedas atesorar en tu corazón y para que ella, cuando sea su tiempo o en el momento oportuno, en el momento más anhelado, se revele a tu vida, salte y cobre vida en ti, en tu interior. La palabra de Dios es la que hace la obra. La palabra de Dios es la que cumple el propósito para lo cual es enviada. Y quiero darte en esta noche esta palabra. ¿Saben? Allí en Santiago, en el capítulo 1, en el versículo 12, dice así: bienaventurado el varón que soporta la tentación, porque cuando haya resistido la prueba, recibirá la corona de vida que Dios ha prometido a los que le aman. No solo llegarás al cumplimiento de las promesas, sino que hay un galardón que es mucho más grande y mucho más valioso, para mí por lo menos, mucho más valioso que aquellos que podamos poseer en esta tierra, que aquellos que delante del Señor solo puede ser humo, solo puede ser líquido de entre las manos que se disuelva al instante nada más. Pero hay algo que es muy, pero muy valioso. Hay algo que solamente está guardado para aquellos que puedan vencer, la corona de vida. Dios la ha prometido a los que le aman. No solo las promesas, no solo la tierra prometida, no solo la conquista, no solo el destino profético, leche y miel, no solo la victoria sobre nuestros enemigos, sino que también la corona de vida. ¿Cuántos quieren y anhelan esa corona de vida? Yo me veo. Necesitas verte con esa corona de vida. Necesitas ver a tus hijos, ver a tu esposa, a tu familia,
ver a tus hermanos con esa corona de vida. Necesitas visualizarla. Bienaventurado el varón que soporta la tentación. Bienaventurado aquellos que resisten. Bienaventurado aquellos que no se dan por vencidos. Hay galardón para ellos. Hay bendición para ellos. De parte de Dios. Quiero que te lleves esta palabra. Quizás parece insignificante el terminar o el dejar que el enemigo avance en contra de nuestra vida. Parece como que ya está todo perdido y no encontramos quizás un motivo porque las situaciones se han encargado de que no quede ninguno. ¿No te ha pasado? Y donde no tenés una meta, donde no tenés un propósito por el cual alcanzar. Pero ¿saben? Hay algo que vale la pena. Va a haber algo por lo cual vamos a ser doblemente felices, más que felices. Y es si resistimos, y es si vencemos, si soportamos la tentación, si avanzamos contra lo que se nos presenta. Si somos como nos predicaba y como siempre nos enseñaba el pastor, ese tren en marcha imposible de detener, esa flecha en la aljaba que es lanzada hacia el destino profético. Si podemos en este tiempo avanzar como hijo de Dios, no retroceder, tomar fuerzas en Él, veremos la gloria de Dios sobre nuestra vida, veremos las promesas realizadas sobre nuestras vidas. Pero esto no es a corto plazo. Te aliento a que puedas permanecer, te aliento a que puedas resistir esto que estás atravesando, con la ayuda de Dios, en la fe, con la palabra de Dios, para que puedas salir en victoria, para que puedas dar testimonio de que lo que te aconteció fue solamente por un tiempo, fue solamente un momento. Te aliento, te animo en esta noche de altar familiar, de fogata de amor, donde hemos apartado este tiempo para adorar y bendecir al Señor, pero también para escuchar una palabra que nos hable, que nos direccione, que nos guíe y que nos instruya para aquello que está por delante. Te aliento en esta noche. Espero que la palabra del Señor te haya bendecido. Es hasta acá lo que el Señor me ha hablado, me ha dado, para que te pueda compartir en estos momentos difíciles, en estos momentos donde muchos resisten y donde otros no, donde muchos creen que lo que les está pasando es lo que Dios tenía preparado para ellos, pero no es así. Lo que Dios tiene preparado para vos es conquista, es victoria, es leche y miel, es tierra prometida. Lo que te está pasando solamente es por un tiempo. No te quedes ahí. Resistí, vencé. Con Dios vas a poder lograrlo. Sometiéndote a Dios, sometiéndonos a Dios, vamos a poder lograrlo. Y seguramente, amados, veremos la manifestación de Dios sobre nuestra vida, sobre nuestra casa. Seguramente, luego de haber permanecido firmes, luego de que el Señor haya utilizado esto para fortalecernos, establecernos, afirmarnos, veremos la gloria de Dios, veremos la promesa de Dios cumplirse sobre nuestra casa y sobre nuestra familia. Amén. Cerrá tus ojos donde estás. Padre, te damos gracias, Señor. Te damos gracias una vez más por tu palabra. Gracias, Señor, porque ella ha bendecido una vez más nuestra vida. Señor, gracias. Gracias porque creemos que cumple el propósito para lo cual es enviada. Gracias por tu palabra, Señor. Tomamos fuerzas en ti, Señor. Nos sometemos a tu voluntad. Señor, en este tiempo, Padre, que seguro muchos están resistiendo,
eso que les acontece, Señor, estamos convencidos y creemos que es para que tú nos puedas perfeccionar, tú nos puedas establecer, para que podamos permanecer en ti, Señor amado. Por eso te adoramos y por eso te bendecimos. Ayúdanos, papá, a poder resistir firmes hasta ver el cumplimiento de la promesa. Señor, no queremos quedarnos en esta parada, Señor, sino que queremos llegar al destino profético que tú tienes preparado, diseñado para cada uno de nosotros. Padre, gracias te doy por tu palabra. Señor, oro a favor, me uno a la iglesia, al liderazgo, a los pastores, a nuestros líderes, en oración, Señor, por tu casa, por tu iglesia, por tu pueblo. Señor, para que muchos que están pasando por momentos difíciles, donde la economía no alcanza, donde la enfermedad parece adueñarse, donde pareciera que las puertas no se abren, donde parece que no hay esperanza, Señor, nos unimos en oración, Señor, y sostenemos sus brazos, y levantamos sus brazos, Señor amado, Señor, y soltamos y enviamos la palabra. Señor, declaramos de que ellos, Señor amado, resistirán firmes hasta alcanzar el cumplimiento de la promesa, hasta alcanzar la corona, Señor, prometida. Señor, aquella que tú nos has prometido a todos los que te amamos. Señor, gracias te damos. Gracias te damos, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Dios los bendice. Ha sido una bendición. Nos esperamos que se sigan conectando, sigan a través de las redes sociales y también en los cultos presenciales que tenemos hermosos, extraordinarios, los domingos, que no se queden y que no se los pierdan. Amén. Dios tiene mucho más para nosotros. Bendiciones.